t'arrive, Evan? Qu'est-ce qu'il y a? Qu'est-ce qu'il y a? Oh, qu'est-ce que c'est, ce gros chagrin? Qu'est-ce que c'est, le gros chagrin? T'as envie de marcher? T'as envie de marcher? Eh ben dis donc, qu'est-ce qui t'arrive? T'es énervé? T'es énervé, Evan? Oui, regarde la télé, ça va te calmer.